Nèko bâdâ, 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 bâdâ. Allah, arèya orèng arè. Adhu, akopa' lakèyan. Lakèyan ngoca', "Lanjut, Kiai." Persis bân binèn ghulâ, Kiai. Ya Allah, pas ngoca' marè ralè ko' ngampong lè, "Jhâ' jhâ' sè majâr ghulâ." Ma' pas sampèyan ghun tao ngampong, ya Allah, ma' pas bisa sanèka. Nèka odi' ta' kèra samporna, ta' kèra nyaman, ta' kèra bhunga, bhender? Tapè sampèyan mon kerja sama sè saè, romana maghi ko'-rongko', romana maghi tidak bagus, sampèyan mobil maghi ta' bagus, kadhâng sepeda motor ta' andi', bahagia, nèng. Bahagia itu belum tentu ada di mobil mewah. Bahagia itu belum tentu ada di rumah yang mewah. Siapa bahagia itu? Orang yang bahagia adalah menerima atas pemberian Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Lambu. Aku lesu. Enjâ' la. Enjâ'. Ma' bâdâ kiyaè ra-korak dâ' iyâ. Temma' kiyaè pappa'an ta' kaè, kon. Apa? Lambu, leber, leber. Iyâ, adâ' lè sajjhâm la. Ta' bisa. Kemma kiyaèna rèya. Kamma kiyaèna. Ta' ètemmo kemma kiyaèna. Pangasuhna adâ'. Panjhennengngan, Kè? Panjhennengngan pangasuhna. Anèka du'a sèra? Ghulâ. Yâ, kaulâ soro du'a. Enjâ'. Atoro' binè'an bilâ sè soro toron. Begitu la alpo ta' èbâghi toron. Arè marè ko' ngolosot dhibi' rè, yo. Mon ta' èbâghi toron, bân-bân. Wah, lakè'an wa nèser, wa dâlla pong-topong nga' rowa. Nèser kana', ya Allah. Padâ jârèya topoè dinna' persis Spiderman. Nèser dâr maso' sowarghâ, sampèyan. Dâr maso' sowarghâ, dâr maso' sowarghâ. Dâr maso' sowarghâ. Bâ'na la cellep, jhâ' ngoca' amin. Iyâ, padâ dâr maso' sowarghâ kèya. Mara ko' kor bâghi toron, dâr maso' sowarghâ. Ko' mon ta' èbâghi toron, la dâr ta' èdu'aaghi, mon. Ayo du'a, ayo. Angka' tanang, angka' tanang. Enjâ'. Torè, yo, torè, yo, du'a, yo. Sokon sè ngonjhur dipelkut. Ma' bâdâ rèng adu'a jhur ngonjhur, yo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وإياهم محبوبين في قلوب الناس، فبشرنا وإياهم وبلغنا وإياهم إلى 120 سنة، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.